Dibujemos ahora una saltarina rana. Primero, dibujemos los ojos. Rosa, amarillo, verde. Ahora, la cabeza, un gran óvalo. ¡Bien hecho! Ahora vamos a dibujar una boca grande y un cuerpo ovalado. Dibuja las patas posteriores. Y ahora, las patas delanteras. ¡Excelente! Contemos ranas. 1, 2. 2 ranas. Escribe el número 2 y las ranas empezarán a saltar.